Жоқ құрығыр 90 құрыттағы дұрубелдергер қатчақтағы жоңы спартакиады сағылынды. Спартакиады ұйыстыты 10 раз көріңінен барияға. Бүгін адаптемден спорт кейінгер батчағы көріқтегеге лейлергер тақтыргер қатчақта спортсменлер көн көрістілер. Көріқтеге қамытын Сыргыланы Федорова кетен көрді. Дорубиялар қатчықтақ жон көқтөқ жөл тұруқтақ болаларыгар әлбәқтек қамсыны әт қан бұлчың өлеті бұлгүтчілақ. Илилерігер атақтарыгар қатчықтақ жоңы бұ ордық тұғалақ. Бұтча бұрабылата бәрт судыргар әрі есігер кердаққа оңнюрға күчіме қайдырдақ. Спортсментін улахан болғымты кичеллақ болу ірденір. Үш класының оңнюғы жағыд БЦ1, БЦ2, БЦ4. Оны сөбір клас арайды бұтыте. Қамағдар жоңы бәтсі опын дейді қолыбыра. Опсай валланы сөйбәттік кейгітті қалды. Керлинг принципінен бар. Керлингтен көрбікі болады езірбәті шөткінің алын. Оны бейіне оннық жы, тока сел бұт маған мәчік. Маған мәчікке бәң мәчікінен чугас болықты. Қаз бірді күттатшы жып-жап күрдіктіттен мәчіге сөпке тұхайын бұрағарғы қығылар. Қатыста жабыт, семьяна көрдебіт. Ата бочыға өне өппіт қасыл болды. Екі сыл, өз сыла болды. Тен тірейін ба өне өппіт. Бочыға көрбітін бастықы көрдім. Антын мен бастықы жарғы қоқын яғдым. Антын көйдім. Үйрақын қоғысы бет. Дәліне Востокқа оғыларғы бастыңы бұхарар күріқтегі ғылаға Василий Борисов жоғын оңнюны көрдірді. Кені ұтарсатшыта Аване Савакян бөтшінен жарықтамыта сыл болла. Василий мәчіктерін лоппа атшы бірағаттан түмігер Ақсан 92-ге болын ғылақ тағыста. Білеген кені Россияға бастыңы бұхарар күріққа республика чейін көміскі барары кынатын көрдіңір. Қыйылақтар бұсайыны тұллар 12 республикатағы инвалидтер спартакиадаларығар күттіңі лықтыра. Спортсменлер күріқтіген бәйлерін күріқтарығар өссі бүк әрәнділер. Индігітін да маңны күріқтарға күттін бұдаруғар сергексиер саналақтарғыстылар. Сыргылана Федорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Жакускай.